Мен Сунтардағы ортосколаны тыһынчы 981 сыллаахха битерен баран, Кемероватағы Государственный культура институтугар библиотечный факультетка, библиограф, библиотекарь, детской литературы диэн идэҕэ үөрэнэ киирбитим. Үөрэхпин тыһынчы 991 сыллаахха битерен баран, үөһэ бүлүкиинэммит библиотечный систематыгар ананан, ааҕаччыны кытары үлэлиир отделга библиографынан, онтон методиһинэн 3 сыл үлэлээн баран төрөөбүт дойдубар кэлэн, Оҕо библиотекатыгар тыһынчы 961 сылга үлэлиир киирбитим. Ол саҕана оҕо библиотекатыгар себиэриссэйинэн Григорьева Евдокия Платоновна этэ. Кини миигин үөрэ көтөгөр сүбүтэ уонна тутатына библиограф дуоһунаһыгар үлэҕэ ылбыта. Бу кэмҥэ Павлова Римма Николаевна, Микумянова Галина Николаевна уонна дьиэ суяаччынын Захарова Христина Никандровна үлэлии сылдьаллар этэ. Эһиилигэр Тицина Зинаида Ивановна үлэҕэ киирбитэ. Оҕо библиотеката ол өрү сүрдүгэр былыргы доцентка атыыһыт диэтигэр этэ. Мен олус эйэлээх үлэһит коллективка киирбитим. Себиэриссэйбит киэҥ билиилээх, холкум айгылаах, бэйэтин идэтин олус баһылаабыт киһи буолан, бу коллективка үлэлиир олус интериэһинэй киһи баҕаран туран үлэлиир этэ. Оскуола оҕолоругар саастарынан арааран араас өрүttäэх мероприятиялары бары көхтөөхтүк саба түһэн оҥорорбут. Мен аан бастаан оҕолорга наан тэрийбит клубум аата «Почемучка» диэн этэ. Үлэлиир диэбит олус эргэрэн партизан территориятыгар урукку себиэ диэтигэр көспүппүт. Урукку эргэ диэбитигэр холоотоххо олус сырдык элбэх хостоох, ичигэс үчүгэй диэтэ. Бу диэҕэ үлэлии сырыттахпытына биһиги коллективпытыгар Михайлова Анастасия Ивановна диэн мииннэйттэн көһөн кэлбит саҥа үлэһиттэнниппит. Саҥа коллегабыт олус үлэһит, олус инициативалаах этэ. Биһиги үлэбитигэр саҥа элбэх сүүрээннэри киллэрбитэ. Ол курдук «Поле чудес» диэн киин телевидениэҕа буолар, интеллектуальнай оонньууну үтүктэн оҕолорго ыытар буолбуппут. Киһиэхэ закаастаан «Поле чудес» барабаанын оҥотторбуппут, араас сыаналаах приистэрэ атыыласпыппыт. Барабааммытын сүгэ сылдьан сэлиэниэ иһинээҕи оскуолалары, чугастааҕы дэриэбинэлэри кэриэн оонньуубутун ыытарбыт. Ону таһынан библиотека иһигэр кылаастарынан тиһигин быспакка ыытарбыт. Бу кэмҥэ саха уус уран литературатын, саха норуотун үгэстерин оҕолорго пропагандалыыр үлэ күүскэ киирбитэ. Ол эрээри оннан аллах литература олус аҕыйах буолан үлэлииргэ ыархаттары көрсүбүппүт. Оҕолортон, учуталлартан, детсаат үлэһиттэртэн элбэх ыйытык киирэр этэ. Ону толороору биирдиилээн кинигэлэртэн, хаһыаттартан, журналлаттан ылан бэчээттиир массыынаа бэчээттэн кыра бэйэ оҥоһук кинигэлэрин оҥорбуппут. Алгыстар, саха таабырыннара, үһүйээннэр, чабырҕахтар, оҕо тойуга уоннадатын. Билигин итинник кинигэлэр элбэхтэр, ол саҕана отой суохтар этэ. Саха үгэһин оҕолорго билиһиннэрэ сыалтан театрализованный тэрээһиннэри ыытар буолбуппут. Даарыйа эмээхсин осториялара, сүллүүкүн күнэ, үчүгэй үөдүйээн уоннадатын. Манна үлэлиир кэммитигэр мин биир түгэни олус үчүгэйдик саныыбын. Иванова Валентина Васильевна биһиэхэ методиһинэн үлэлээбитэ. Ол эрэн улахан дьон библиотекатыгар олорон үлэлиир этэ. Биирдэ биһиги библиотекабытыгар биир ииккэлэн үлэлээбитэ. Ол иннигэр Омскайга идэтинэн стажировкаға баран кэлбит этэ. Ол сылдьан Омскай куорат оҕо библиотекаларын кэриэн, хайдах оҥостон олороллорун көрөн истэн кэлбит этэ. Тугу көрбүтүн истибитин биһиэхэ кэпсээн, көрдөрөн библиотекабыт оформлениятын тостууларыппыппыт. Бары улус көхтөөхтүк үлэлээбиппит. Бу бириэмэҕэ макрамыа диэн саҥа илииннэн оҥоһук үөрүйбүт этэ. Биһиги макрамыаннан сибэккиибитигэр араас кашпуолары, истиэнэҕи ыйынар панноолары оҥорбуппут. Араас өрбэх кырадаһыннарынан керамическай плитка үттүлкэйдэринэн сыһыартаан остория түгэннэриттэн эмиэ панно оҥортаабыппут. Эргэ журналлартан беллиилээх художниктар репродукцияларын ылан рамкалаан «Малый Третьяковка» диэн уголок оҥорбуппут. Улахан дьон кыра оҕо да олус сэргээн көрөллөр этэ. Уруккуттан да оҕо библиотеката элбэх дьиэҕэ үүнэр сибэккилээҕэтэ. Ол сибэккилэри сороҕун биис сиргэ муньян зеленый уголок оҥорбуппут. Ол муннук тулатын хатыҥ мас доскуйдарынан тулалаабыппыт. Күөх муннукка мэпчиргэ оҥорон уурбуппут оҕолор тыыннаах дуо диэн ыйыталлар этэ. Хаппыт отторунан мас селистеринэн туһанан эмиэ остория түгэннэриттэн панноолары оҥорон уурталаабыппыт.
Бу кемне Григорьева Евдокия Платоновна, Михайлова Анастасия Ивановна, Павлова Римма Николаевна, Микумянова Галина Николаевна, Жесуяччыннан Егорова Ульяна Петровна, художнигынан Егорова Сардан үлеләбиттәре. Онтон бу диэбит эмие теллей болан партизанскай улуссаға пенсион департамент бола сылдьыбыт дьиэҕэ киирбиппит. Манна үлэлиир кэмнэрбэр кыра оҕолору кинигэҕэ сыһыаранаадаттан куклалары баайан кинигеттен араас осториялары көрдөрөр буолбутум. 6 класс оҕолоругар клуб юных библиографов терийбитим, клуб чиленнеринен сонтаар ортосколатын 6 клааһын үөрэнээччилэрэ Федорова Марина, Тихонова Туяра, Свидерская Аня, Константинова Айта уонна да атыттар сылдьыбыттара. Бу клубка сылдьар оҕолор иллэн кэмнэригэр библиотекаға келен кукла баайа үөрэммиттэрэ, ол баайбыт куклаларбытынан илдьэ дьитсааттарга баран осториялары көрдөрөр этибит. Ол курдук Джани Радаричи Полинатын уонна Иссимбоси диэн японская историяны бары көмөлөөн баайбыппыт. 2 сылыгар 4 класс оҕолорун клубка ылбытым, кинилэр Тимофей Сметанин күөрэгэй диэн осториятын олус берке ойнуулар эте. Өссө сунтар телевидениятыгар саҥа кинигелер кэпсээбиттэрэ уонна осторияларын көрдөрбүттэрэ. Ойунускай сүүс сааһын туоларыгар анаан араас тәрээһиннэри ыыппыппыт. Оннан аан дьулурьа Ньургун Баатыр олонхо сүрүн геройдарын баайан оҕолорго олонхону билиһиннэрэргэ туһанар этибит. Итини таһынан кырачааннарга аан бастак кинигелерден Колобок, Репка, Курочка Ряба, Снегурочка, Корней Чуковская Муха-Цокотуха, Заюшкин избушка, омуксорьяччыларыттан Иссимбоси, Дрис клубок шести, сахасторияларыттан Тимофей Сметанин күөрэгэй, Иван Мигалкин Коска уонна кутуях, аммаччыгыя Саски кемраманыттан баянайдах киэһэ, сунтар саленетін 205 сылгар анаан балык сыңааға диэн сунтар төрүттэммитин туһунан номоҕу кинигени пропагандалыыр араас тәрээһиннэргэ туһаммыппыт. 2 тыһынча 14 сылга класс салайааччыта Матвеева Раиса Семеновна 4 клааһын оҕолоругар кукольный кружок үлэлээбитэ. Кружокка сылдьар оҕолор Никитина Настя, Слепцова Женя, Павлова Юлия, Семенова Лена саҥа скола аһылбыытыгар дьитсааттарга сылдьан осториялары көрдөрбүттэрэ, кинигелери кэпсээбиттэрэ, викториналары ыыппыттара. Бу үлэбитин бары көмөлөөн оҥорор этибит. Павлова Римма Николаевна сол буллубат куклабут, кини ханнык баары оруолга олус сөптүбэһиннэрэн саҥарар, уонна куклалары хамсатар. Спирова Марфа Егоровна автор саҥатын олус үчүгэйдик ааҕар. Тимофеева Лия Афанасьевна араас атрибутикалары, декорацияны оҥорон көмөлөһөр. Күндүү ааҕаччыларбытын, оҕолору, төрөппүттери, учуталлары, оҕо уһуяанын үлэһиттерин волостной библиотека тэриллибитэ сүүс сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин.